Shalom ma hubanta haganupan. Selamat datang, selamat berkebaktian ma hubani nasiam na berkebaktian sadari on, na i gareja, sonai homa na berkebaktian i rumah melalui live streaming. Model kebaktianta sadari on, model B, hubanta na mamboan alat komunikasi, ase dinonaktifkan. Tarpuji ma Tuhan Naibata, simada goluhta, na totap manramoti janah mambere na porlu banta. Imasuki hita ma Minggu Judika, luluhon ahu Ham Naibata. Ibagas topik mingguan, Kristus pokok ni haluahon. Tema kegiatan GKPS tahun 2021, hasadaon pakon pangindangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolon pakon marsipatoguhon ampa marsipardiateian mandompakkon paruntolon ni goluh. Paima ipungkah hita kebaktianta, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 305, bait 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pintori Ham ma ahu ale Naibata, patorsa Ham ma pangkarangku marimbang bangsa na so daulat. Paluah Ham ma ahu humbani halak panipu pakon pargeduk. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan paridop ni uhur anjaha parpintor, tarima kasih ma Bamu, ai ipaluah janah ipatorsa Ham do hanami humbani hakahouan ampa tahi-tahi ni parjahat. Goki Ham ma uhurnami marhitei Tonduy-Mu na pansing in, ase Ia ma mangajari hanami laho mangahapkon banggal ni sitaronon ni Anak-Mu mangkopkop janah mamintori hanami. Luluhon Ham ma hanami bani ganup goluhnami, ai Ham tumang do haporusannami ronsi sadokah ni dokahni. Marhitei-hitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podai Ham hanami. Mandoding hita use, doding Haleluya nomor 450, bait 1, 2 pakon 3, bani bait patoluhon, jongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon, pala matei tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopmu in bennami, janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, ase lambin ididah, iahapkon, janah iarusi hanami na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho, domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho, tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dosamu, domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasaloseihon panlanggaronmu halani Ahu, anjaha dosamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Malas do tong uhurhon bani Jesus na tongtong. Mandoding hita use Haleluya nomor 241, bait 1 pakon 3. Bani bait patoluhon, jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na marparngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita use, doding Haleluya nomor 328, bait 1 pakon 2. Salom ma banta haganup. Isapa hanami, orang tua nami, jemaat nami na mengikuti kebaktian hun rumah. Salom ma banta haganup. Ya, jadi sonari masuk ma hita hubani penegasan warta jemaat GKPS Cililitan tanggal 21 Maret 2021. Na parlobei, ipaingat hanami hubanta haganup ase tetap mengikuti protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, dan tidak berkerumun. dan tidak bersalaman, serta makan makanan sehat dan bergizi. Na parlobei, hubani warta jemaatta, boi torih hita domma i-sharing hanami hubani grupta. Warta jemaat ibanta ibagas sadari on. Na parlobei hubanta Bapa Inang, bani pesta wanita, pesta inang na dob ilaksanahon hita. Ibaen do ijai pengumpulan dana untuk kegiatan ni nasi inangta pakon kuria on. Jadi domma ibagi hubanta siluahta. Janah domma homa mangisi pom hita. Tapi anggo idah hanami, Bapa Inang, hubani data na masuk, buei dope hita na lape mangisi pom. Jadi arap uhurnami, ipaingat hanami, janah domma i-sharing homa ibani grup sektor pom untuk siluah pesta inang. Jadi arap uhurnami ase isi hita ma holi ai, sadia banggalni, na banggal, na otik, na penting boi ma hita berpartisipasi hubani kegiatan ni nasi inangta. Na berikutni, ijon ijalo hanami do untuk membantu hasomanta ai ma GKPS Tanah Kanaan, Resort Jambi, Distrik 6. Janah adong do holi ibagi hanami hubanta piga-piga na dapot undangan on. Sidea sihol malaksanahon pesta ai ma bani ari Sabtu pakon Minggu, tanggal 1 pakon tanggal 2 Mei 2021 i GKPS Tanah Kanaan. Jadi hubanta haganup, halani sisada kuria do hita i GKPS on, ase anggo dong hubanta holi undangan sisonon, boi irespon hita. Na mangihut hubanta haganup majelis, sihol ma ilaksanahon sidang resort GKPS Resort Cililitan. Ai ma na rencana ilaksanahon bani ari Sabtu tanggal 27 Maret 2021. Anggo na baru on goran ni on ai ma Sinode Resort. Jadi agendani ai ma ceramah tema pakon subtema GKPS 2021. Na paduahon program pelayanan GKPS Resort Cililitan 2021. Na berikutni anggaran penerimaan dan belanja APB Resort Cililitan 2021. Na berikutni ai ma laporan pertanggungjawaban pengurus resort. Na sihol ilaksanahon i GKPS Lubang Buaya. Jadi na hadir holi secara offline i GKPS Lubang Buaya ai ma PHMJ pakon pengurus resort. Sonai homa tingkat seksi resort. Ai ma na hadir bani GKPS Lubang Buaya tetap menggunakan protokol kesehatan. Jadi hubanta haganup majelis, ase ihuti hita ma sidang resort on melalui live streaming. Imulai ma on pukul 9 WIB. Jadi hubanta haganup ase isetting hita ma panorangta bani ari Sabtu on mulai 9 WIB mandihuti sidang resort. Na berikutni, sesuai persahapan rapat PHMJ pakon pengurus resort, sihol iadongkon ma edukasi samas na adong i resort on, baik pe ai samas na sada periode pakon na dua periode. Na sihol ilaksanahon opat hali. Na parlobei ma ai ari Sabtu tanggal 3 April, ipungkah jam 15 WIB. Na berikutni ari Minggu tanggal 4 April, ipungkah jam 15 WIB. Na berikutni tanggal 11 April, ipungkah jam 15 WIB. Na berikutni ari Minggu tanggal 18 April 2021 ipukah jam 15 WIB. Jadi ase iaturhon hita panorangta hubani nasiam samas na sada periode, dua periode, untuk kelanjutan untuk memilih pelayanan, apakah sebagai sintua, apakah sebagai samas. Jadi harap uhur nami, haganup samas wajib ikut. Na berikutni, hubani hita bapa, ase unang lupa hita, ai ma PA seksi bapa ilaksanahon bani ari Selasa, tanggal 20 Maret, ipukah pukul 19 WIB. Sonai homa hubani nasiam inang, PA inang ilaksanahon ari Rabu, ipukah jam 17 WIB. Sonai homa hubani nasiam niombah nami na maposo. Iadongkon do homa ni PA, ai ma ari Minggu, tanggal 28 Maret 2021, ipukah pukul 14 WIB. Jadi hubani nasiam niombah nami, ase mandihuti PA na sihol ilaksanahon bani tanggal 28. Na berikutni berita pusok ni uhur. Domma marujung goluh inang Bungarina boru Damanik, ai ma inang orang tua ni Bapa John Edwan Garingging, tutua ni Audi, i Siantar bani hari Kamis, tanggal 18 Maret 2021, pukul 15 WIB, tutup usia 58 tahun. Janah mulak do keluarga on, janah tonggohon hita sidea, ase podas sidea tarapoh. Na paduahon, domma marujung goluh inang Maurit boru Lumban Tobing, ai ma inang simatua ni Bapa Aben Sinaga, hari Jumat tanggal 19 Maret 2021, pukul 8 WIB, i Rumah Sakit Horas Insani Pematang Siantar, tutup usia 60 tahun. Ase totap homa iboan hita keluarga tinadingni, ase sidea pe podas tarapoh. Na berikutni Bapa Inang, songon na domma iwartahon hanami bani 2 minggu on. Ijon iwartahon hanami na mangikuti kebaktian partonggoan, sonai homa kebaktian Minggu na mangisi Google Form. Nah, jadi ipatangkaskon hanami data on sangat-sangat penting. Jadi hubanta haganup, ase anggo markebaktian do hita, arap ma uhur nami, iisi hita ma Google Form na domma i-share pengurus sektor i grupta be masing-masing. Janah bani minggu na tanggal 14, na mangisi Google Formta sektor 1 sekolah minggu tolu halak. Dewasa 17 halak. Sektor 2 sekolah minggu lang adong mangisi. Dewasa sahalak. Sektor 3 na mangisi lima halak. Dewasa 13 halak. Sektor 4 na mangisi sahalak, dewasa onom halak. Sektor 5 na mangisi opat halak, na dewasa 16 halak. Sektor 6 na mangisi lima halak, dewasa 15 halak. Jadi total na mangisi bani hari Minggu tanggal 14 Maret, ai ma sekolah minggu 18 halak, dewasa 68 halak. Tapi yakin do hanami, lobih do hita na mangikuti kebaktian na i rumah hubani jumlah on. Jadi mulai sadari on iarapkon hanami, ase isi hita ma formta. Janah bani partonggoan. Anggo torih hita bani partonggoan, na iadongkon hita i sektor 1, 2, 3 pakon 4, 5, 6. Jumlah cukup naik. Na mengikuti kebaktian total ni sekolah minggu 24 halak. Dewasa 156 halak. Total ni 180 halak. Jadi arap uhur Bapa Inang, bani ari Kamis pakon ari Jumat on, ari Kamis sektor 1, 2, 3. Ari Jumat sektor 4, 5, 6. Ase riap ma hita mengikuti kebaktian secara Zoom hun rumahta bei. Jadi ai ma penegasan warta jemaat ibanta, sehat-sehat hita haganup, andohar mandaoh ma hal-hal na lang ihaporluhon hita. Tene. Jadi ai ma pawartaan hubanta, janah tarima kasih ma ihatahon hanami hubanta ganup na dob marbanggal ni uhur. Andohar ipasu-pasu Tuhan ma horjanta siganup ari. Sonai ma, masuk ma hita hubani doa syafaat. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan. Halani ibere Ham dope hubannami panorang ibagas sadari on, ibagas na sehat hanami Tuhan. Boi hanami martumpu i rumah-Mu on, melaksanakan kebaktian Tuhan, ucapan syukur nami Tuhan. Sonai homa orang tua nami, jemaat nami na hun rumah. Mengucapkan syukur Tuhan ibani pangkasomani-Mu hubannami ibagas na saminggu on. Tuhan Naibata Bapa nami, buei Tuhan, na masa na roh hubannami. Na mungkin hanami seng sanggup Tuhan manlewati in anggo marhitei gogoh nami sandiri. Tapi halani pasu-pasu-Mu, pangkasomani-Mu, boi ilewati hanami haganup Tuhan. Na masa kejadian na ihadapi hanami ibani haganup langkah nami. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on martonggo hanami Tuhan. Hubani orang tua nami na lansia, Inang Naomi, na tading maetek. Tuhan Naibata Bapa nami, jamah Ham sidea Tuhan. Roh Ham hu rumah ni sidea Tuhan. Ase tong sidea marmalas ni uhur. Sonaha ma tongon pangkopkop-Mu, pangkasomani-Mu hubani sidea, terlebih hubani orang tua nami na lansia Tuhan. Na piga-piga bulan on Tuhan, seng boi roh sidea hu gereja markebaktian pakon hanami. Halani protokol kesehatan Tuhan memaksa sidea harus berkebaktian hun rumah. Ulang hurangi Ham malas ni uhur ni sidea Tuhan. Ase tap sidea merucap syukur hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo ma hanami Tuhan, bani masa-masa sulit on pandemi COVID-19 on. Itonggohon hanami ma ganup Tuhan anggota jemaat nami on, perekonomian nami Tuhan. Ajari Ham hanami Tuhan, urupi Ham hanami. Ase boi hanami melewati masa-masa sulit on. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on pe martarima kasih do hanami hu Bamu Tuhan. Hubani piga-piga anggota jemaat nami na marulang tahun ibagas minggu on. Tarima kasih do sahaton nami hu Bamu Tuhan, ipaganjang Ham umur ni sidea. Andohar bere Ham tong hasehaton hubani sidea. Sonai homa Tuhan, program nami i jemaat on na sihol irencanahon Tuhan. Buei rencana kegiatan-kegiatan hubani kategorial. Holong uhur-Mu Tuhan, urupi Ham panitia, urupi Ham pengurus Tuhan, ase boi mardalan torsa haganupan in. Sonai homa itonggohon hanami program resort Tuhan. Na sihol ilaksanahon sinode resort bani ari Sabtu on. Ojur Ham hanami haganup majelis Tuhan, ase riap hanami Tuhan ibani acara in. Sonai homa hanami PHMJ pengurus resort Tuhan, na berkumpul i GKPS Lubang Buaya, hasomani Ham hanami. Paingat Ham hanami protokol kesehatan Tuhan. Ase boi mardalan torsa haganup program na idongkon ni resort. Sonai homa Tuhan, bani panorang on martonggo hanami Tuhan, hubani niombah nami pemuda-pemudi. Bani na sedang mencari horja Tuhan. Atap pe na dob horja Tuhan. Pakon niombah nami pemuda-pemudi na ibagas perkuliahan, parsikolahan. Mangelek hanami Bamu Tuhan. Hasomani Ham sidea. Ija pe sidea barianan Tuhan. Sai tong ma sidea biar hu Bamu Tuhan. Ase boi sidea mengucap syukur dan berterima kasih hu Bamu. Ajari Ham niombah nami on Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, bani masa-masa sulit on Tuhan, iojur Ham do hanami terus, ase mambere banggal ni uhur, ai ma pararatkon hata-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, holong ma uhur-Mu Tuhan, hubani sidea na marbanggal ni uhur. Bere Ham tong pasu-pasu hubani sidea Tuhan. Ramotkon Ham horja ni sidea Tuhan, ase boi torsa haganup aha na dob irencanahon sidea. Sonai homa Tuhan martonggo hanami bani niombah nami sonari na lagi duduk i bangku SMA. Ija Tuhan ari Senin on sidea sihol mengadakan ujian. Holong uhur-Mu Tuhan, domma 3 tahun sidea mempersiapkon dirini untuk menghadapi ujian on. Tapi pasu ma din Tuhan, anggo lang ikut campur Ham, paingatkon sidea, ase tetap boi aha na dob ipersiapkon sidea, boi ingat kembali dan boi mengikuti ujian dengan baik. Sonai homa niombah nami SMP Tuhan, na sihol homa mengikuti ujian akhir bani bulan April. Mangelek hanami Bamu Tuhan, di masa-masa sulit PJJ sonari on, kadang sidea pe lang siap untuk bekal ni sidea Tuhan laho mengikuti on. Tapi marondos ma hanami Bamu Tuhan, urupi Ham sidea, ase boi sidea tongon mangingat kembali aha na dob ipersiapkon sidea untuk mengikuti ujian akhir. Tuhan Naibata Bapa nami, orang tua nami, Japi Limunte, ai ma orang tua ni Samas Eben Saragih. Lagi irawat nuan Tuhan i rumah. Bege hanami kabar Tuhan, kondisina agak sedikit memburuk. Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do sibotohsi Tuhan. Angkat Ham penyakit humbani tubuh ni orang tua nami on Tuhan, ase boi pulih kembali. Sonai homa keluarga Samas Eben na sonari sedang i huta Tuhan, ramoti Ham sidea Tuhan. Paingat Ham tong sidea tentang protokol kesehatan, ase boi sidea torsa haganup mardalan rencana pengobatan ni orang tua nami pakon keluarga besar Samas Eben Munte Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on homa Tuhan, piga-piga anggota jemaat nami na ibagas pemulihan atau rawat jalan, mangelek hanami Bamu Tuhan. Sai urupi Ham ma sidea, sai patoguh Ham ma sidea Tuhan, ase boi pulih kembali. Sonai homa hubani keluarga na mangabaru Tuhan, dampingi Ham Tuhan. Na parlobei ma ai Bapa Tambok Simamora, Inang Laura Sinaga, Pandeta Hamonangan Sinaga, Bapa Sintua Kasiaman Purba, Bapa Erik Sinaga, Inang Sintua Lesmariani Purba, Bapa Johan Sinaga, Bapa KM Simanjuntak, Bapa Opsinur Simarmata, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Inang Silvia boru Sidabutar, Inang Sintua Salimah boru Purba, Inang Antaria boru Purba, Daniel Damanik, Inang Nursiah boru Hutajulu. Sidea on Tuhan di masa pemulihan Tuhan. Holong ma uhur-Mu Tuhan, pasu-pasu Ham obat na ipangan sidea, ase boi pulih kembali Tuhan. Boi hanami riap mamuji pasangapkon Ham bani ari-ari na laho roh. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai homa Tuhan itonggohon hanami, ai ma keluarga Bapa J. N. Tuan Geringging pakon Bapa Aben Sinaga. Na sonari berduka Tuhan sidea Tuhan. Sonari lagi i Siantar Tuhan. Holong ma uhur-Mu Tuhan, apoh Ham sidea, ase boi terima sidea na masa on na roh hubani sidea. Iondoskon hanami ma keluarga on hu Bamu Tuhan, halani Ham do pangapoh na tarsulur. Tuhan Naibata Bapa nami, buei Tuhan sipangidoan nami hu Bamu. Tapi porsaya do hanami Tuhan, botoh do Ham aha na porlu bennami, icukupkon Ham do haporluan nami ibagas siganup ari. On ma haporsayaon nami Tuhan marondos hu Bamu, seng tadingkonon-Mu hanami Tuhan, ipabosur Ham do hanami Tuhan bani haganup na masa on. Jalo Ham ma hanami Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima itangar hita ambilan na ibobahkon Bapak Pendeta Juniaman Tawar Saragih. Mandoding hita use doding Haleluya nomor 451, bait 1 pakon 3. Martonggo hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Hubani nasiam na i rumah, age orang tua nami, niombah nami na dong i rumah. Horas hubani nasiam na dong i rumah, salam sehat hubanta haganupan. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani sadari on, ai ma tarsurat bani Heber, bindu 5, mamungkah humbani ayat 5 das hubani ayat 10. Heber 5, Ibrani 5, mamungkah humbani ayat 5 das hubani 10, sonon ma hata ni Naibata. Sonai do homa Kristus in. Seng Ia pasangap dirini gabe sintua ni malim, tapi Naibata do, na dob mangkatahon hubani, Anakku do Ho, sadari on do Ho hutubuhkon. Bani ianan na legan homa ihatahon do, malim do Ho ronsi sadokah ni dokahni mangihutkon orde ni si Melkisedek. Sanggah jolma Ia, igalangkon do pangindoanni ampa elek-elekni marhasoman doruh banggal ampa iluh, hubani na boi paluahkonsi humbani hamatean, anjaha itangihon do Ia, gabe maluah humbani habiaran ai. Ai age pe Anak Ia, iguruhon do pambalosion marhitei na tinaronni ai. Anjaha dob gabe gokan dear Ia, jadi bona ni haluahonsi sadokah ni dokahni do Ia bani haganup na mambalosisi. Igoran Naibata do Ia malim, mangihutkon orde ni Melkisedek. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, paima hupadas ambilan on, mulai nari Jumat, Sabtu, hubuka-buka YouTube ge, dan saya ketemu dengan pemain pianota, si Yonggi. Huidah homa si Jane bawa lagu yang sama, The Rapstar juga bawa lagu yang sama. Lagu aha ma ai? Poldung Sirotak Padan. Wah, anggo on lai Pak Jeremy pe Master do homa on, Bang Jago do homa on anggo mandoding. Iya, ampun Bang Jago da anggo salah holi au. Iya. Ai karangan si Taralam Sia Saragih. Lah kau tuh bisa ditarik butuh sikit, sikit aja. Romei ma ilu. Heis. Pas ya? Iya. Kalau nggak dapat, dari mana bisa didapatkan? Dapatkanlah. Ya, nasiam na rumah, dodingkon hita lobei on sampai naha ma au na suman. Ah, kan? Sampai hubani syair naha ma au na suman. Lang pala ganupan, ala didukah do on. Anggo bani YouTube ai 6 menit. Ya, ra do da bois, sambilan on. Bisa betul? Atau naha ma au na sumannya, naha ma nai. Oke lah, hubasahon ma lah. Holi idodingkon i rumah, anggo adong na sihol live streaming, silakanlah. Romei ma iluh uhur malungun, mardingat untungan na mabilei. Naha pe lang piah dorun, nini kan. Hulaju do namin tonah, hape dalan ni tonah pe geluk homa. Hape dalan ni tonah do geluk homa. His. Mudah-mudahan tidak salah. Poldung do. Ah, ini mungkin tahu kita semua. Satu, dua, tiga, ya. Poldung do sirota padan hot hinan. Naha. Ham ma, naha ham suman. Iya. Kan mulai hubanta do ai naha hita na suman. Tapi lang laho mambahas doding ai au, tapi adong hal na menarik je, sada kata tumang. Poldung. Aha do poldung? Poldung adalah perantara. Poldung ai ma pengantara. Jadi adong na martunangan, adong perantara. Tapi, halo, marsiarusan ma hita ai. Na perantara on ma saut hubani anak boru on, mak comblang ni ai homa na jadi. Sedo na icomblangi ai na saut. Nah, kan luar biasa do ai. Jadi poldung, ai do na sihol iangkat hita do bani teks on, pasal poldung on. Perantara, pengantara, menjembatani, mediator, bahasa Latin ni pontifex. Pontifex artini malim. Nah, agak dauh do ai. Tapi adong do banta hape na igoran pontifex. Adong do banta na igoran Simalungun, na igoran ai ma jembatan. Mediator, na igoran ai poldung. Mambuat hata ai dassa au namin, ase pala hutarik humbani doding ai. Tapi sebagai perantara, ra do hita homa songon nini doding ai, songon syair ni doding ai, hape dalan ni tonah do, tapi gelduk homa. Aturanni sebagai poldung hita, sebagai jembatan hita, sebagai mediator hita, lang be namin gelduk homa. Seharusnya kita harus tampil menjadi poldung yang benar-benar poldung, yang setia dan taat laho padaskon tonah. Ulang gabe sipotong tongosan. Ikirim hasoman tumpak 100.000, ipotong gabe 50.000 das hu pasuhuton. Ai poldung lang jenges ma ai, lang jembatan na dear ai, lang pontifex ai, lang malim ai. Sipogo tongosan ma ai, ai sipogo do ge, Pak Wakil Sekretaris Resort. Iya. Sai adong do na sonai ai. Hape dalan ni tonah do gelduk homa. Lang haposan. Sehingga anggo masuk hita bani dalan ni tonah gelduk homa, berarti adong poldung dalan ni tonah na lang gelduk. Itu jadi pertanyaannya. Anggo adong poldung dalan ni tonah na gelduk homa, berarti adong poldung dalan ni tonah na lang gelduk homa. Bapa inang hita haganupan, ai do na sihol ibahas hita do humbani teksta on. Memang bahat do mangkatahon teksta on begitu sulit, halani memang ini tentang kristologi yang membicarakan, mempelajari tentang Kristus. Jadi salah sada cabang teologi yang membahas tentang Kristus yaitu kristologi. Ai ma teksta on. Tapi lang ra au masuk hujai, saya mau menyederhanakan itu dengan memulai dari dodingta ai. Na ganupan hita mambotoh bahwa memang poldung ai sangat kita butuhkan di tongah-tongah ni dunia on. Di mana-mana kita menemukan ada poldung. I kantor, i tempat bisnis, i pasar, di gereja, ija pe hita, kita butuh mediator. Kita butuh jembatan. Kita butuh adong na memang memediasi hita i tongah-tongah ni pargoluhonta siganup ari, Bapa Inang. Kita butuh poldung, tapi poldung na sonaha? Lang adong na marosuh hita on ada poldung na gelduk homa. Tapi mau kita cari adalah poldung yang benar-benar lurus, poldung na benar-benar setia, poldung na benar-benar taat. Siapa itu dan di mana itu? Ai ma na sihol ibahas bani teksta on, Bapa Inang. Poldung, jembatan, menjembatani, bahasa Latin ni ai pontifex, dan itu yang dipakai dalam kata Ibrani, pontifex itu malim. Ise do malim? Bapa Inang hita haganupan, bani peribadahan Jahudi, peranan malim itu sangat besar. Na isobut ai imam besar. Salinari, peranan imam besar bani keagamaan Jahudi banggal tumang, hebat tumang. Bahkan anggo adong jadi imam besar bani halak Jahudi bani panorang ai, langsung do on otomatis jadi ketua MA, Mahkamah Agama bani panorang ai. Bahkan imam besar ai ma penyambung lidah umat kepada Allah. Imam besar isobut do homa bani tradisi agama Jahudi sebagai juru bicara. Juru bicara umat kepada Allah dan juga Allah kepada umat. Bahkan imam besar punya akses langsung mangondoskon galangan hubani Naibata, bahkan masuk ke ruang maha suci i sinagoge bani panorang ai. Artini, Bapa Inang, hita haganupan, age nasiam na adong na i rumah, peranan imam besar itu begitu luar biasa. Sehingga halani begitu besar otoritasni, ra do adong imam besar poldung na gelduk. Ra do adong imam besar na arogan. Ulang lobei pikiranta hu imam besar na Indonesia da. Alo, tapi lang pala mahua, tapi sudah adong manontong ge, oh, lang pe hujai ni, roh holi rame-rame haji rai di tada. Lang. Sai adong do imam besar na sonai ai di kalangan orang Jahudi tingki ai. Ada imam besar yang arogan, imam besar yang sombong, imam besar yang merasa lebih suci daripada yang lain, imam besar yang selalu memaki-maki orang lain, imam besar yang selalu mengatakan bahwa ningon ia do na sitongonan, na legan ai salah semua, di luar dia salah semua. Ai ma poldung na gelduk homa ai nongkan. Janah, Bapa Inang hita haganupan, dong humbani teksta sadari on ma homa. Adong piga-piga na bani halak Heber na terdiri humbani Kristen Jahudi bani panorang ai. Halani bahat ni penganiayaan na idompakkon sidea, mereka nggak tahan beriman kepada Kristus. Sehingga adong na beralih hubani pemahaman na sonai ai. Adong na beralih hubani na mangkaporsayai pasal hajahudion, mulak hubani hasaparion. Termasuk percaya penuh hubani malim besar na sonai ai. Termasuk ibagas pikiran ni sidea, ase boi malua ai ma mandalankon titah. Adong na lang konsisten bani haporsayaonni. Adong i tongah-tongah ni haporsayaonni gabe murtad, halani buei penganiayaan, halani buei pangkayakon bani Kaisar Nero pakon Domitianus bani panorang ai. Sehingga dia meninggalkan imannya, meninggalkan kepercayaannya, tidak beriman kepada Kristus, tapi mulak hubani hasaparion hajahudion, yang percaya kepada titah gabe dalan ni haluahon, janah percaya kepada malim-malim bolon na adong i kalangan sidea bani panorang ai, yang memang diangkat hanya berdasarkan garis keturunan Levi dan juga Aron. Sehingga mereka menyaksikan, sangsi sidea bani hamalimon ni Jesus. Sangsi sidea pasal Yesus sebagai imam besar, karena memang Yesus berasal dari suku Yehuda. Lang tongon ai, nggak benar itu Yesus. Halani na ibotoh hanami, tradisi turun-temurun bahwa di kalangan orang Israel itu adalah yang menjadi malim besar, imam besar, ai ma humbani kalangan Levi. Laho meyakinkan sidea ma use, Bapa Inang, teksta on. Laho meluruskan pemahaman ni sidea use pasal teksta on, bahwa nasiam bangsa Israel, tongon do malim bolon do anggo Kristus ai. Tongon do imam besar Yesus ai. Bahkan tema besar teksta Ibrani adalah menggambarkan bagaimana Kristus Yesus ai melebihi segala-galanya na adong ipahami sidea bani panorang ai, bahkan melebihi Abraham, melebihi malaikat, melebihi para nabi-nabi. Artini aha, Bapa Inang? Kitab Heber hubani sidea bani panorang ai ge das hubanta, sonaha ase kuria ai bisa semakin mengenal siapa Kristus yang sebenarnya. Tak kenal maka tak sayang, ai do ninta. Sehingga ketika kita sudah mengenalnya dengan baik, kita akan semakin menyayangi dia, mengasihi dia, dan setia kepada dia. Halani ai, Bapa Inang, teksta on mangajarhon hubanta marhite na patuduhkon kualitas hidup Yesus sang imam besar. Na ibandingkon hubani kehidupan sang imam besar i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea bani panorang ai. Ada kualitas antara langit dan bumi. Ada kualitas yang sangat berbeda. Ada poldung na memang gelduk, tapi ada poldung ai ma Yesus yang memang setia dan taat sampai sempurna, sampai selesai. Sampai aha? Sampai tetelestai, domma salosei. Halani na parlobei, sebagai imam besar na melebihi haganupan, teksta on pataridahkon kualitas Yesus sebagai imam besar. Na parlobei ai ma bahwa Yesus tidak mau memuliakan diri sendiri. Ayat 5. I tongah-tongah ni buei imam besar bani panorang ai na ipahami orang Jahudi yang mencari kedudukan itu hanya untuk kemuliaan diri sendiri. Yang mencari kedudukan itu hanya untuk memenuhi hasrat nafsu, memenuhi keinginan kelompok dan segala macam. Tapi Yesus na parlobei kualitas Yesus sebagai imam besar, bahwa Yesus tidak mau memuliakan diri sendiri. On ma kualitas pribadi ni Yesus na lang dong tubuh ibagas dirini untuk memuliakan diri. Statusni bukan dia buat sombong. Statusni sebagai anak ni Naibata, statusni sebagai imam bolon, imam besar bani panorang ai, tidak membuat dia sombong, Bapa Inang. Tapi justru dengan si status seperti itu, idah hita aha na terjadi. Bani teksta on ihatahon, justru Allah memuliakan dia. Allah meninggikan dia. Anakku do ho, sadari on do ho hutubuhkon. Ai ma kualitas hidup Yesus yang pertama, bahwa Yesus i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhni bahkan pelayananni sebagai imam besar, dia tidak mau mencari kemuliaan diri sendiri. Tapi dia mau merendahkan hati, sehingga siapa yang merendahkan hati dia akan ditinggikan, dan itu bisa terlihat bani goluh ni Yesus sebagai imam besar teladan kita. Na paduahon ayat 5, 6, 10 ihatahon bahwa Kristus adalah imam besar. Bukan menurut pemahaman ni sidea bani panorang ai, harus dari Levi atau Aron, tapi dari orde Melkisedek. Ise do Melkisedek on? Bapa Inang, Melkisedek artini dua kata, Melek dan Sadek, itu raja kebenaran. Artini, dan raja Salem. Bani bindu 7, ihatahon do ijai, dia tidak berayah dan beribu. Tapi anggo bahasa aslinya lebih mengatakan seperti ini, bahwa Melkisedek tidak punya keterangan apapun tentang hidupnya. Bahkan anggo bani NIV ihatahon ai bahwa goluh ni Melkisedek ai no record. Tidak terekam, makanya sangat misterius sekali Melkisedek ini. Makanya na boi jumpah hita tolu hali dassa Melkisedek on bani Bibelta, bani Kejadian 14, bani parjumpahanni pakon si Musa, bani Mazmur 110, pakon bani teksta on Heber 5. Hanya tiga kali. Ai ma halani misteriusni. Tapi idah hita sonaha Abraham memberikan persepuluhan kepada Melkisedek. Bani Kejadian 14 ai. Artini marhiteihon ni ai, anggo idah hita bahwa Abraham juga mengakui bahwa memang Melkisedek adalah imam besar. Padahal Melkisedek bukan keturunan Levi. Bahkan tidak jelas asal usulnya. Tapi ihatahon panurat Heber on, bapanta ompunta na hinan pe si Abraham porsaya do mambere perpuluhan do Melkisedek. Nasiam pe mengagung-agungkan Melkisedek, bukan dari keturunan Levi. Sonai ma homa Yesus on. Kenapa Anda bisa tidak terima Yesus ini sebagai memang benar-benar Raja kebenaran, Raja Syalom? Mase lang boi jalo nasiam Yesus ini, walaupun bukan dari kaum Levi. Halani bani panorang ai terjadi penolakan dalam hati mereka. Mereka tidak yakin. Halani adong pikiran ni sidea harus dari keturunan Levi. Tapi teksta on laho menegaskan hubanta Bapa Inang, bahwa sebagaimana Melkisedek na iakui sidea bani panorang ai sebagai imam besar, walaupun tidak punya keturunan dari mana pun tidak tahu, no record nini bani teksta. Sonai do homa age Yesus. Dia juga berasal dari Allah Bapa yang diperanakkan melalui Roh Kudus. Sehingga adong mangkatahon bahwa Melkisedek adalah tipologi dari Yesus. Gambaran dari Yesus sitongah-tongah ni goluh on, bahat do tipologi. Ambilanta 2 minggu na salpu tentang tipologi antara ular tombaga, kan? Itu tipologi kepada salib. Adam bani kitab Kejadian itu juga tipologi kepada Adam yang kedua, Adam yang pertama dan Adam yang kedua. Adam yang pertama ai madabuh hu bagas dosa, pakon Adam kedua yaitu Yesus. Adam pertama masuknya dosa, Adam kedua hapusnya dosa melalui Yesus. Itu tipologi. Sehingga Melkisedek adalah tipologi Yesus Kristus. Tipologi artinya laho patalarhon na sihol roh. Dan itu sudah datang. Dan itu sudah nyata. Sehingga sebagaimana Melkisedek, sonai ma homa Yesus. Ase boi kembali lurus pemahaman ni kuria ai bani panorang ai tentang siapa Yesus yang sebenarnya. Jangan mau gabe galir ibaen pemahaman-pemahaman na adong i dunia on. Halani ai adong piga-piga perlajaran do bani teksta on, Bapa Inang, na gabe perenungan banta i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Na parlobei, kita mau belajar dari Yesus, ai ma menjauhkan sikap SKPD. Suka mencari kemuliaan pada diri sendiri. Saya kira ini menjadi pelajaran berharga hubanta. Halani bahat do jolma, ya, menjadi kepala SKPD. Lang SKPD songon na i kantor ni jananda. Artinya apapun kita i tongah-tongah ni dunia on, Bapa Inang, nah, mari jauhkanlah untuk mencari kemuliaan sendiri. Mari jauhkan sikap menjadi sombong hita marhitei aha na iraih hita i tongah-tongah ni dunia on. Anak ni Naibata do ia, tapi dia tidak menyombongkan dirinya sebagai anak ni Naibata. Anak Naibata do ia, ai ma Yesus ai, tapi lang mambaen ai gabe songon na hebat ia, sipanggaron ia bani goluhni, lang. Tapi age pe anak ni Naibata ia, dia belajar taat, belajar taat. Anggo dong hita i tongah-tongahta sonari na ongga sasikola pakon orang tua ni na guru, ai ra do da lang marlajar be on. Ya, emang. Aku kan anak guru. Iya, mudah-mudahan adong. Anggo adong ai, dia pasti ya, agak sombong lah sikit di sekolah. Aku kan anak guru. Bahkan marlajar pe lang songon na legan marlajar be on. Anggo halak mungkin 24 jam marlajar, anggo ia ra do sampai 10 jam. Anggo perhitungan jam ni. Tapi Yesus lang sonai, age pe anak ni Naibata ia, tapi dia belajar taat. Artinya laho mangajarhon hubanta Bapa Inang, naha do hita, biarlah semua apa yang kita lakukan semata-mata baen hasangapon ni Naibata. Aha pe na ihorjahon hita Bapa Inang i tongah-tongah ni dunia on, bahkan i tongah-tongah ni pelayananta, semata-mata hanya untuk mencari kemuliaan Tuhan. Biarkan Tuhan yang mengangkat hita Bapa Inang. Baik hubani majelis jemaat na sama sonari, atau na aha pe hita holi i tongah-tongah ni pelayanan on. Mari lakukan pelayanan kita dengan setulusnya. Lang etek horja on, banggal do horja on, banggal. Sedo halani pitah laho manutup pintu gabe etek bamu ai, tidak. Tapi naha do hita untuk memahami bahwa memang terima kasih Tuhan, karena Tuhan masih berikan kesempatan padaku. Boi au sonon, boi au melayani, boi au sonon, boi au sonon. Hanya karena semata-mata Tuhan memberikan kesempatan hubanta. Jadi ketika Tuhan memberikan kesempatan bamu Bapa, kesempatan bamu Inang, naha do ham merespon ai. Halani adong do na lang boi melakukan apapun lagi. Lang adong be. Sehingga Marirandah hati. Ai ma na sihol iparlajari hita hubani imam besar ai. Marirandah hati. Bahwa kehebatan, kesuksesan, talentanta, apapun namanya itu, semata-mata karena Tuhan berikan waktu bagi kita. Jadi jangan angkuh. Na paduahon na sihol iparlajari hita humbani sang imam besar, na gabe bona ni haluahonta. Ai ma, naha do hita untuk meneladani Yesus dalam penderitaannya. Meneladani Yesus bani sitarononni. Yesus tidak mundur ketika adong sitaronon bani goluhni. Yesus tidak putus asa. Yesus tidak patah semangat, tapi martonggo do ia. Ayat 7. Dia berdoa, menyatakan permohonannya ibagas doruh-doruh hubani Tuhan Naibata, janah ibalosi do ia. Sampai tartangis ia martonggo, padahal anak Tuhan, anak Naibata do ia. Dia bisa saja memakai kuasani, Bapa Inang, bani panorang ai. Dia bisa saja mengorbankan prinsipnya bani panorang ai ase maluah ia, tapi dia tidak lakukan itu. Na ibaen ni na gabe senjata rohani ni ai ma martonggo. Dalam menghadapi persoalan yang dihadapi Yesus, dia berdoa, mempersembahkan doa dan permohonan. Bapa Inang hita haganupan, doa bukan meniadakan persoalan, enggak. Doa bukan berarti ular-ular songon ular na mamaguti halak Israel ai daoh humbanta, enggak. Tapi dengan doa ada kekuatan bagi kita. Less pray, less power. More pray, more power. Semakin banyak berdoa, semakin kuat kita mandalani goluh on, Inang. Tapi semakin lemah kita doanya, semakin lemah kita mandalani goluh on. Halani doa bisa melepaskan kita dari rasa takut. Doa bisa melepaskan kita dari rasa cemas, rasa khawatir di tonga-tonga ni goluh on. Halani aha? Doa, ini menarik sekali, adalah perjumpaan. Sahali nari, perjumpaan antara rencana Tuhan dan pergumulan kita. Naha ma sodap ni ai, Inang, ketika doa itu adalah perjumpaan antara rencana Tuhan dan segala pergumulan kita? Jumpah ma ai. Anggo jumpah ma ai, maka malas ni uhur ma hubanta. Sehingga mari teladani Yesus, Bapa Inang, i tonga-tonga ni sitaronon na idapotkon hita bani goluh on sonari. Maruntung ma hita. Masih ada Yesus sang imam besar, poldung na setia ai, manjaga hita pakon mangkasomani hita. Na parpudi, na sihol iparlajari hita do humbani teksta on dari sang imam besar, yaitu Yesus, bukan imam besar na adong i dunia on, bahkan di Indonesia on, ha? Ipaingatkan nami? Enggak. Belajar taat. Artinya aha? Mari membangun ketaatan pribadi pada Allah. Janah itu yang ditunjukkan Yesus i tonga-tonga ni pangidangionni, i tonga-tonga ni goluhni. Sebagai pengikut Kristus, hita on pe haganupan, age haganupan niombah nami na adong i rumah, mari menjadi pribadi yang taat. Ketaatan adalah syarat untuk alami pertumbuhan rohani. Sahali nari, ketaatan adalah syarat untuk mengalami pertumbuhan rohani, mengarah kepada kedewasaan. Ketaatan, humbani bahasa Alkitabta itu hupakuo. Hupakuo itu mendengar. Mendengar dan menjawab apa yang didengar. Ai ma arti ketaatan. Hupakuo. Mendengar dan menjawab apa yang didengar. Halani niombahta sonari na i rumah, bahat do da, jangan-jangan nggak mendengar lagi. Jangan-jangan ada, itangarni do, tapi lang ibalosi na itangar ai, karena terlalu asik dengan dunianya. Ya, itu yang kita alami sekarang, itu pergumulan orang tua di mana-mana sonari on. Sehingga anak kita tidak menjadi orang taat. Halani aha? Lang hupakuo. Tidak mau mendengarkan dan menjawab apa yang didengar. Bahat na gabe jawabanta, Bapa Inang. Bisa dengan suara, bisa kita menjawab dengan bentuk-bentuk perbuatan nyata i tonga-tonga ni goluh on. Ketaatan adalah respon kita atas apa yang didengar dan lakukan itu. Itulah ketaatan. Sahali nari, ketaatan adalah respon kita atas apa yang kita dengar dan melakukannya. Ini juga yang kita harapkan haganupan orang tua na adong i GKPS Cililitan on. Kita harapkan orang tua bahwa anak-anak kita menjadi orang yang taat. Yang mau mendengarkan dan menjawab apa yang didengarkan dan melakukannya. Lang marosuh hita adong anak-anakta na hidupnya semaunya. Kita mau semua anak-anak kita menjadi orang-orang yang taat. Sonai ma homa age bapanta na i nagori atas ai. Kita mau menjadi orang-orang yang hupakuo, mendengarkan firman Tuhan, merespon yang kita dengar, dan melakukan i tongah-tongah ni goluh on. Halani Bapa Inang, 1 Petrus 2 ai mangkatahon, hita on pe haganupan domma gabe imamat am orang percaya. Domma ipondos hubanta sonari bahwa kita juga adalah semua imam i tongah-tongah ni dunia on. Lang be hanya pendeta, penginjil, sintua, syamas, tapi haganupan kita ada panggilan khusus, ai ma hubani sintua, syamas, pendeta, penginjil, itu panggilan khusus. Tapi ada panggilan umum bahwa semua orang percaya adalah imam i tongah-tongah ni dunia on. Sehingga anggo gabe sipoldung ma ham, ulang be gabe sipoldung na gelduk homa. Tapi gabe sipoldung, pontifex, malim, na benar-benar setia dan taat, mau mendengar dan merespon apa yang didengar dan melakukannya. Topik mingguanta, Yesus do bona ni haluahon. Anggo ipake hita Yesus do pokok ni haluahon, agak berbeda pemahaman. Hubani pakar-pakar Simalungun mungkin ibotoh ma ai. Pokok ni kan adong, jadi boi ma masuk hujai hita, pokok ni. Nah. Tapi lang, Yesus do bona ni haluahon. Bahasa Indonesia benar, bahasa Indonesia benar do on. Yesus adalah pokok keselamatan, benar. Tapi bahasa Simalungun, Yesus pokok ni haluahon, wah, anggo ma pokok ni kan itu ngotot namanya. Lang, Yesus do bona ni haluahonta. Ase, ulang lupa bona, Bapa Inang. Janah ulang itadingkon bona, tapi mulak ma be bona, yaitu kepada Yesus Kristus, Sang Imam Besar i tongah-tongah ni goluhta on. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan bani hata-Mu na ijalo hanami bani panorang on, na paingatkon hanami, ase tongtong hanami meneladani Ham, janah semakin konsisten beriman, marhitei na tongtong manjolom Ham i tongah-tongah ni goluh nami on, halani Ham do bona ni haluahon nami. Ham ma na gabe jembatan bannami Tuhan, laho menjembatani hanami, gabe mediator nami pakon ni Bapa na i nagori atas. Tongon gati do hanami gelduk bani parsahap, pangabak age parlangkah. Gati mardosa hanami Tuhan i tongah-tongah ni dunia on. Gabe sipata lang talup hanami roh hu Bamu. Tapi marhitei Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, domma ipatalup Ham hanami ase roh hanami hu Bamu, ase sebagai pengikut-pengikut Kristus, in ma na gabe siirikkonon nami, in ma na gabe teladan nami Tuhan. Bahkan ketika ibere tugas tanggung jawab bannami homa sebagai malim i tongah-tongah ni dunia on, jadi ma hanami songon Jesus Kristus Anak-Mu in, gabe malim na setia, malim na taat, malim na hupakuo, yang mau mendengar dan merespon apa yang didengar dan melakukannya i tongah-tongah ni goluh nami. Halani Tuhan, ajari Ham hanami haganupan, pargogohi Ham hanami haganupan Tuhan, ase boi tongtong i tongah-tongah ni pargoluhon nami on age pe gok sitaronon na dapatkon hanami, Ham ma na gabe sitiruan bannami, Ham ma na gabe teladan bannami Tuhan, ase totap hanami maluah bassa humbani buei ni hamaholon na dapatkon hanami, ase totap martonggo hanami hu Bamu, mangindo gogoh ampa pangurupion. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus na dob manasap dosa nami, jalo Ham tonggo nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hupinnami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu Tuhan. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami ibobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai pe halani dong do banta sintua ni malim na bolon, na dob torus das hu nagori atas, ai ma Jesus, Anak ni Naibata, poltik ma jolom hita hata haporsayaonta in. Amen. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Syalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu.